Halo sahabat semua, apa kabarnya? Semoga semuanya pada sehat. Kali ini saya membuat tutorial cara gunting rambut layer 3 susun. Ini posisi sebelum digunting, rambutnya udah panjang, berantakan. Kita bikin 3 parting. Kita ambil dari depan sampai ke belakang, kita parting, kita jepit seperti ini, kita potong. Setelah kita potong, kita ambil parting lagi, kita potongnya patokannya jadi di hidung seperti ini ya, potongnya ini lagi, potong patokan hidung, sisanya langsung potong. Nah, ini. Nah, ini. Pokoknya ya, saya ambil dari depan. Nah, terus sisanya potong. Jadi dia ini nggak patah hasilnya, jadi bagus, natural. Nah, ini ya. Patoknya pas di hidung, sisanya langsung kita potong. Kemudian ambil sebagian yang di depan, kita potong rata ke depan. Ini sebagai patokan untuk samping kiri kanan. Nah, kita sambungkan supaya panjangnya sama rata kiri kanannya ini. Nah, yang belakang juga sama, kita sambungkan lagi. Hasilnya udah mulai kelihatan ya. Ini kakaknya tadinya belum dikeramas, nanti setelah gunting dia baru minta keramas. Nah, kita cek apakah kiri kanannya sudah sama, jambangnya kiri kanannya apakah sudah sama. Kalau udah sama, udah. Kalau belum sama, potong lagi sedikit sedikit sampai sama. Ini kakaknya minta poni samping. Oke, jadi kita ambil sedikit bikin poni. Kita jepit supaya lebih rapi poninya, kanannya dijepit. Setelah kita jepit selesai rapi, kita potong. Kita potong di bawah alis, karena nanti setelah kita potong di bawah alis, pasti rambutnya nanti naik sealis. Kalau misalkan dia pengen semata, berarti kita potong di bawah mata. Kalau dia mau sealis, kita potong di bawah alis. Ini.
Poni ini sensitif, jadi potongnya nggak boleh kependekan. Kita potong sedikit demi sedikit, biar nggak kependekan. Belum selesai udah cantik ya kak ya. Kita cuci dulu. Selesai cuci kita keringkan. Nah, ini hasilnya. Keren kak, keren banget. Kasih ya kak, udah kesini. Besok kesini lagi ya kak ya. Buat teman-teman yang udah nonton, makasih banyak ya. Nah, ini sampingnya gak patah, nyambung, bagus. Sedikit belakangin pun dia bagus. Terima kasih.